Gimnazjum. Po rozegranych meczach kolejność jest następująca. W kategorii dziewcząt drugie miejsce zajęło gimnazjum z Kołaczkowa. Bo trzecia klasa gimnazjum wyjdzie, ale myślę, że zawody w tej dyscyplinie sportu będą dalej organizowane. Dziękujemy bardzo. Ja jeszcze dodam, że do rejonu awansowały zarówno wśród chłopców, jak i dziewcząt szkoły z Kołaczkowa i Targowej Górki, a termin zawodów jeszcze nie jest znany, miejsce również, ale niebawem w ciągu może tygodnia, dwóch ja się skontaktuję tu z panem i przekażę wiadomość. Nie?